kaya tiko na mataka, na lotu e sega kina na vakacagicagi. O qai vakacagicagi ga ni o sa davo. Io. Sega kina retire. Eda na cakacaka tu ga me yacova sara ga ni da sa vakacegu. Baleta o Jisu ena vukuda, o koya qai cegu ga i Kalivari. Io. Kalivari ga sa qai, ia ni oti mai o Kalivari sa toso ga. Au vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na AYA program, Aunty Sai, Uncle George. Au dau okata tiko na youth dau tiko qo. Na program e vakarautaki na AYA qo sa da, e sega ni qai AYA program ga. Qo na program ni vakavakarau. You see? Because time is really, really drawing very, very fast. Na itukutuku kece sa vakarautaki nikua, sa tukutuku me vakarautaki keda. Vakarautaki keda. Sa lekaleka na gauna sa vola lesu mai o Jisu. Au vakavinavinaka tiko kina na program, au dabe tiko i tuba, au rogoca tiko na program. Au okata tiko me nomudou na youth na kalougata. Kalou ca era sega ni tiko qo na luveda, cauravou kei na goneyalewa. Au vakavinavinaka tiko kina vei kemudou na tabana ni cauravou kei na goneyalewa. Vinaka vakalevu. Otioti ga na noda tukutuku. Ia me imatai tale ga ni tukutuku beka ni veibolei, kena ikarua, ena yabaki vou eda sa cavu-kalawa yani kina qo. Matai ni tukutuku eda sega levu. E yalo na Kalou me da qaravi koya. Vakacava? Vakayalo ka vakaidina. Anything less than that, e sega ni qaravi Kalou. Baleta ya sara ga na ivakarau sa laiva tu na iVolatabu, laiva tu o Jisu. O koya na marama ya na veiyasakitaka mai o koya na nona lotu, e? Nodrau veitalanoa o Jisu kei koya na marama ni Samaria. O koya via boast-taka mai o koya na nona lotu. O iko sega ni kila, o keimami lotu ke, keimami lotu ke, ka musu koya koso o Jisu. Au sa kila qori, o rawa ni tukuna mai na ka baleta nomu lotu. Ia, dua na ka au tukuna vei iko. Ke o sega ni lotu vakayalo, lotu vakaidina, mo wale na ulunivanua au tukuna vei iko qori. Ya na bolebole au via bole vei keitou na solotu e Brisbane. Dua na noda masu. Turaga, ni veivuke ena iotioti ni tukutuku na Siga Tabu edaidai, me yaco ga kina na nomuni lewa, ni vosoti keimami na neimami malumalumu, Jisu na iVakabula. Na Joni na wase 3. Niu qai tukuna ga na Joni wase 3, ni sa kila sara ga na itukutuku qo. Au via kauta mai na vakasama qo me nodatou na soqosoqo lotu e Brisbane. Sega ni vula tolu ga qo, ena yabaki sara ga qo, na kena imatai ni Siga Tabu nikua. O Nikotimo e Farisi. Dua na isala. Qai kena ikarua o koya nodra iliuliu na kai Jutia. Kena ibalebale ni veilakoyaki voli o Nikotimo, era vakarokoroko. Ke vaka e lako ena koro e tevu beka na ibe. E qalovi. E turaga levu qo. Kena italanoa da kila vinaka, qai lako yani o koya vei Jisu ena bogi. Na ka e cakava o koya na marama ni Samaria, e veitautauvata na ka e cakava tale ga o Nikotimo. O koya e veivakalavelave vei Jisu. Kemuni na parofita, kemuni na Mesaia, kemuni qo, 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 qo. Sa bera ni oti na ka e via tukuna, sa musuki koya koso tale ga o Jisu. Raica, kua ni valusia nomu gauna, kua tale ni valusia nomu gauna. Dua na ka au tukuna vei iko, o iko mo veisau, o veivutuni. Veivutuni. Au via wilika. Baleta qo, kevaka eda apply-taka na vosa nei Jisu vei Nikotimo me nodatou, qo e dua na itukutuku bibi. Ena macawa vou qo, ena yabaki tale ga qo. Au wilika na tikina e 2. A sa lako mai ko koya oqo vei Jisu ena bogi, ka kaya vua, Vakavuvuli, keitou sa kila ni kemuni sa lako mai vua na Kalou me ivakavuvuli. Ni sa sega e dua na tamata sa cakava rawa na veika mana vakaoqo ko ni sa cakava, kevaka erau sa sega ni tiko vata kaya na Kalou. Sa vosa ko Jisu ka kaya vua, Dina, dina, au sa kaya vei iko, kevaka sa sega ni sucu tale na tamata, ena sega ni raica rawa na matanitu ni cava? Matanitu ni Kalou. Tikina e 4, sa kaya vua ko Nikotimo, sa sucu rawa vakaevei na tamata ni sa qase mai ko koya? Sa curu rawa vakarua ki na kete i tinana me sucu mai? Sa kaya ko Jisu, e dina, e dina, au sa kaya vei iko, kevaka sa sega ni sucu tale na wai kei na Yalo Tabu, ena sega ni curu rawa ki na matanitu ni Kalou. E levu na ka e via tukuna o Nikotimo, o Jisu sa dua tu ga. Ke o sega ni o sucu tale, ke o sega na veivutuni, e sega na yaga nomu lotu, na nomu isala tabarua, tabatolu qori, e sega ni dua na matena. O sega tale ni rawata na bula tawamudu. Vei kedatou na soso lotu i Brisbane, sa tekivu ni yabaki qo, au via bolei keda. So beka sa nakinaki tu na resolutions cava o sa bau nakinaki kina na tekivu ni yabaki qo. Au kila ni sa dui tu na noda dui resolutions. Me dua na veisau me yaco. Me veivutuni na tamata. Lai lotu meda veivutuni. Ni vakabauta e dodonu meda veivutuni? E dodonu meda veivutuni. Kevaka e dua e tiko eke na nomu tiko ka sega vinaka, qori sara ga o Nikotimo. Na bula vaka Nikotimo, na bula ni vakadonui koya vakataki. Yes. Yes. Kaya mada ke a sega ni rawa ni sota kei Jisu o Nikotimo. Any hope for him? Na bula ni lomaqa. Na bula ni da vakadonui keda vakataki keda, au sa vakamasu ni soso lotu e Brisbane, 2025, please. Let's get rid of it. Da veisau. Da veivutuni. Veitalia ga da vakalesilesi cava, sa dede noda lotu, meda veivutuni. Meda veisau. 2025, au sa kerekere me sa yabaki ni veisau. Au kila na dau noda resolutions, e? January ga sa cici vinaka. Qai February sa karusa tale. Veitalia qai lai karusa, at least start somewhere. Masulaka vua na Kalou. Meda masulaka vakaveiwatini. Meda veitarotarogi vakaveiwatini. Na cava au sa na vinakata na yabaki qo, vegetarian? Right, au sa masulaki iko. Au vinakata qo, iko rawa ni masulaki au? Me veisiga meda masulaka. God will surely come through, I tell you. Baleta na Kalou, o koya e tukuna na veisau, o koya na Kalou qo, Kalou ni veisau. Au sa via vakamasu vei keda. Tiko mai Viti, mai Labasa, especially. Gaunisala sa qereqere, levu na gauna sa qereqere. Qai gauna ni uca. Da kila. Levu na potholes. Na vanua vakatautauvata, e levu na qaraqara, potholes. I sa lai baba, e set na gaunisala. Na cava e vakavuna na potholes, na uca? Na wai, ni sa tawa tu vakadede, sa lai malumalumu kina na qereqere, na qele, sa vakavuna kina me lakova tiko na lori, na taya ni lori, motoka, sa lutu tiko, lutu tiko. That's how potholes are formed. Na wai e tu vakadua, e vakavuna na potholes. Au via bolei keda na soqosoqo lotu. Kila na bula ke sega ni veisau? Na bula e tu vakadua, ka qo e vakavuna tiko na leqa. Ena noda matavuvale, ke da sega ni veisau, ena vakavuna na leqa. Ena loma ni soqosoqo lotu, na bula ni lewe ni lotu e tu vakadua, sega ni toso, qo e vakavuna tiko na leqa. We have to move. We have to move with time. Sega ni qai gauna ni tu vakadua oqo, ra veiwekani. Me yaco na veisau. Sa dodonu me yaco na veisau. Keitou lotu tiko mai vale na siga, au sa kaya tiko. Kaya tiko vei rau na gone. Please, please. Noqu itavi oqo. Sega rawa ni da mai galu tiko, eda na vosa. Eda na masu, eda na vosa. Me rawa ni yaco na veisau. Veisau kauta mai na vinaka. Me yaco na veivutuni. Kauta mai na vinaka. Na bula e tu vakadua, sega na veisau. Qo na bula e rerevaki sara. Io. Sa na yabaki qo, sa lai tavi. Okay, so vei keda qo sa oti qo e vica na yabaki, sa sega tu ni sa vakaitavi rawa. Cava e leqa? Veivutuni. That's it. Simple as that. Da veivutuni, da veisau, da vakaitavi, da cakacaka, da tokona na lotu. Sega ni da mai vakacobo ni ba wale tu ga se vakacava. Sega ni rawa. Qo na lotu ni Kalou, qo na lotu e toso. Cava na noda theme? I will go. Meda toso. Lotu qo e dodonu me toso. E toso vakacava na lotu kevaka eda dabe tu ga vakadua ni lai lotu? Se lai lako mai vei talatala, se vei iratou na talatala soqosoqo lotu. Keda sara ga vakatamata yadua. Sa yabaki vuqa oqo, sa dabe, o sa vakasama, vakananuma, vaka, isa. Au noqu malumalumu oqo na veiyabaki sa oti. Lord, please. Rau veiyalayalati kei Jisu me veivuke. I'm sure he will. Io. Au a talanoataki tavalequ tiko na mataka. Na cousin talatala soqosoqo lotu liu. Dau vakaciriloma tu o tavalequ ya. Se dau vosa. E dua na turaga savasava. Au a kaya tiko. A madua neitou koro ni sa mai samaka na koro. Sa lai kau mai dua na mai sulu. Sa mai orogi kina tavalequ. Kida cala tolo tavalequ, ratou sa orogi koya. A oro vata ga yani kei na nona yani cakacaka. Madua tinaqu baleta ni turaga vulagi mai, qai mai samaka na neitou koro. Turaga savasava. Ko ni lai gunu yaqona, e sega ni dau kasi vakaveitalia. E tiko na tavaya. Ko e dau vosa. Au qai rogoca na kena italanoa tavale, o koya lako sara ga vei Tui Somosomo, qai lai kerea mai na turaga ni koro. Baleta taubale tiko dua na siga e Somosomo, qai raica na benu e tu ga e gaunisala. Qai tau, i vei na turaga ni koro na koro qo? A qai curumi koya. O iko, o io sega ni vakayacora vinaka tiko na nomu itavi. Raica, na benu, qo e tukuni io. Tavalequ qo ni bera ni kana, sisili. Whether it's breakfast in the morning, keitou sa dau wawa tu, momo, go and call momo. Sa cici mai, o momo sa lai sisili, oi keitou wawa. Vakasigalevu, bunobuno mai na iteitei, lai sili rawa tale qai mai kana, vakakina, vakayakavi. Turaga savasava. Dua na vuli levu au vulica mai vei tavalequ. Na toso tale ga ni lotu qori, veiwekani, yabaki qo au sa kerekere. Meda sa tu vakasavasava mada na mata ni Kalou savasava qo. Io. Meda tu vakasavasava, da tu vakadodonu. Kaya o Paula vei ira kei Korinica, be blameless. Meda kakua ni beitaki me ca ena kedra maliwa na itabatamata, takelo. Baleta kevaka tou sa beitaki kedatou na kedra maliwa na tamata takelo, kena ibalebale eda sa takelo, takelo ira, takelo tale ga o iko. No, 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 sega ni dua me vaya. Yabaki vou qo, 2025. Kevaka da dau veve, au sa bolebole. Meda sa tu vakadodonu. Let's be clean. Let's be clean. Kevaka e so na malumalumu e sega ni vakatusai rawa tiko, a cava na kena dredre? Kevaka me kau mai na tabua, e kau mai na tabua. Let's be clean. Sa voli lesu mai o Jisu. Otioti ni vakasama, au talanoa tiko vei iratou na qase. Sa qai dua noqu gade qo, baleta ni gade balavu. Levu na vanua au sa qai lai vakacuruma tu. O ratou noqu boso i ke vanua ni cakacaka, ratou boso levu kei na nona ivukevuke, o rau sa lesu mai na Sheraton, Denarau. Ni rau dau lako mai, rau mai lululu vei au, "Hey, Dave." O, au dua na ka na madua levu, sa se bera mada ga ni kila e tiko i vua o Denarau. Io. Rau talanoataki Denarau mai qo, qo, qo. Noqu lako qo au sa, I made up a point. I have to visit this place. Baleta au sa kila tiko niu na lai sota qo i vanua ni cakacaka qo, ena tarogi au sara, "Did you go to Denarau?" O Denarau ni rawata ga na kena isau, kemuni na kai Australia, man. O cei me lai sauma rawa tu qori e 1000 dua na bogi, se 800 dua na bogi. Sa qai lako mai na kavu tavale vei Tale, ni na koro e tolu qo, na kavu, na rewa, na motomoto. Qo nodratou na vanua qo o Denarau. Au sa kerekere ga vua sa, o, kua ni leqa tale. Mai, daru lako. Sa qiriti o koya e dua na nona draiva. Keirau sa lako. Au sa lai, au sa dua na ka na marau. Au kidacala tale. So na hotel era tu qo, era tu tale ga mai Viti. Mekiwa? Is there hotel here, Mekiwa? E tu i kea. O, vica tale. Vica tale. Au sa suka mai, right. Tovolea mada mo tarogi au. Au sa, at least I've been to Denarau. I've been to Denarau. Veivalenivolavola kece, e rua na valenivolavola keirau curuma, au sa bera. Au nanuma ga niu lako ni Australia meu totolo. Au qai curu yani vaqo sa kiu tu. Ai, o ira qo ra moce vei? TLTB, FDB, same thing. Au sa, o. Kena ibalebale, o yau noqu time management, au nanuma niu lako mai Australia sa bau vinaka toka. Sega, au bera. Au bera. E ca sara ga vei au niu bera, era sa liu tale i kea o ira na kai Idia, o ira na kai Viti. Dua na lesoni levu vei au ya. You know? This God is a God of time. We got to be moving with time. Nodra time management, and my time management is very poor. Niu sa lai bera e rua na office qo, sa qai tukuni, okay, wawa mada, sa liu mai qo. Sa buli keda, otioti ni vakasama qo. Brisbane Fijian, na yabaki qo. Au kerekere, da sa toso vata kei na gauna. Io. Meda sa toso vata kei na gauna. Sa rauta na vakayabeyabe tu mai. Sa rauta na, kila? Ra dau kaya na kai de mai Viti. Kemuni na kai Viti, kana nikua, raica mataka, you know? Easy, easy way of life. O kerekere meda sa toso vata kei na gauna. Baleta na gauna sa toso sara. Sa toso sara vakatotolo na gauna. Sa ikavica tale ni siga nikua. Qai Siga Tabu mai qo, Siga Tabu mai qo, tou na veisiga tabu tou na sota tiko i ke. E tou guilecava tiko. Na gauna ya. That's time. It's moving. It's moving. Are we moving with it? Se vaka tiko na wai loma ni pothole ya, stagnant. We got to move with time. E tolu na vakanananu ya au bolei kedatou kina na soqosoqo lotu Brisbane. Me tekivu ni yabaki qo, na kota qo, kevaka rawa ni tou masuta na kaukaua ni Kalou, me tou veisau. Da veivutuni. Sa rauta na bula e tu vakadua. Da toso vata kei na gauna. Da toso vata kei na gauna. Kei na katolu, me da tu vakasavasava ena mata ni Kalou savasava levu. Me vakalougatataki keda na Kalou. Au sureti keda me da tucake, me laga na iotioti ni noda sere. Vinaka vakalevu, Aunty Sai. Me laga na iotioti ni noda sere. Sa na laga oti na sere oqo, au sa na qai kerea na talatala mai cake, mai Darwin, mai Weipa, ka mai damu, me qai mai tinia na dua na masu. Tucake tiko ga, kerea meda masu. Keimami vakavinavinaka vakalevu na Kalou ena vuku ni bula. Vinaka vakalevu na itavi kece sa qaravi nikua. Era sa vakaitavi kina na nomuni lumuti. Ena kena vakadeitaki tiko ga, veibolei tiko ena vuku ni nomuni lotu, me keimami vakarau tiko ni sa voleka nomuni lesu mai. Emeni. Oya ga na inaki levu keimami via vukei ira na luvei keimami, era na itabagone, cauravou kei na goneyalewa, kei ira na isolisoli, Emeni. kei ira na duru ni lotu era vakasala tiko, kei ira era lesi tiko nikua. Keimami sa vakavinavinaka. Sa mai cava na Siga Tabu, vinaka vakalevu na itukutuku ni vakayakavi ni Turaga. Vinaka vakalevu na itukutuku tale ga ena yakavi nikua ni sa vakarau mai dromu na siga. Sa bolei keimami, keimami rai ena dua na rai vou. Kakua ni keimami rai tiko na rai makawa. Kakua ni keimami tu vakadua. Keimami toso vata na gauna ni sa lekaleka sara na gauna sa voleka nomuni rairai mai. Okei. Kena neimami bula, solia vei keimami na kaukauwa ena qaqa. Ena rawa ga na ka kece oqo ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Keimami vakalesuya na dokai na cecere lagilagi. Vosa vinakataki tiko na neimami iVakabula, Kalou levu na Yalo Tabu. Koya na Kalou e tawa mudu, e tawa tubu. Keimami sa dau vakararavi kina, vakanuinui kina ni na liutaki keimami na ilakolako ni yabaki vou oqo. Jisu na iVakabula. Emeni. Jisu.